Ih hnoi se siang hnyangx hnoi mbuo daaih tov fuqv yiem Ziouv Yesu, bun mbuo nyei hnyouv haih liouh jienv tin-dorngh, bun mbuo nyei hnyouv haih liouh jienv tin-dorngh, houv saeng sieqv dorn gunv bieqc daaih baaux nzung. Kouv naanc dongh mbuo duqv buangh, maiv dungx aengx buangh yiem naaiv jiex mingh. Ndunh nzengc mingh maiv dungx nyungc-nyungc buonc hnyouv. Ndunh nzengc mingh maiv dungx nyungc-nyungc buonc hnyouv. Tov zien njien-youh ganh bieqc daaih zipv jiex. Gorngv muoz gunv jatv jienv maah, maiv dungx nzauh aqv, Tin-Guoqv daaih taux. Ih hnoi ziangh hoc longc haic, ih hnoi ziangh hoc longc haic, dauh dauh hoc fai zungv duqv daaih buangh doic. Hnangv haaix dauh coqv maaih nzauh nor, tov ninh daaih kaux Ziouv Yesu, dongh njien-youh nyei yaac dorh orn jienv hnyouv, dongh njien-youh nyei yaac dorh orn jienv hnyouv, yaac tov Njoux Ziouv ganh ziux njang ih hnoi. Tov muoz gunv jatv jienv maah, maiv dungx nzauh aqv, Tin-Guoqv daaih taux. Ih hnoi ziangh hoc longc haic, ih hnoi ziangh hoc longc haic, dauh dauh hoc fai zungv duqv daaih buangh doic. Hnangv haaix dauh coqv maaih nzauh nor, tov ninh daaih kaux Ziouv Yesu, dongh njien-youh nyei yaac tov orn jienv hnyouv, dongh njien-youh nyei yaac tov orn jienv hnyouv, yaac tov Njoux Ziouv ganh ziux njang ih hnoi. Tov zuov yie mienh muoz yietc zungv oc. Longx hnyouv haic, mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem mbuo nyei Iu-Mienh dienx taaih. Ih hnoi yie mbuo mv bung se benx 14 nyeic hlaax oc, 2026. Naaiv hiuv duqv gorngv 14 nyeic hlaax norm hnoi naaiv se benx hnamv nyei hnoi fai Janx heuc Valentine oc, Valentine nyei hnoi. Naaiv za'gengh haiz longx hnyouv haic. Fin-saeng wuov bung mv gaengh taux, cuotv ninh njang hnoi se daaih taux, yie mbuo taux ndaangc, yie mbuo hnamv ndaangc nyei loh, fin-saeng, yie mbuo hnamv ndaangc mi'aqv. Zuov yie fin-saeng oc, zuov yie fin-saeng. Longx haic, ga'kaeqv zuov yie. Ndau wuov, mv norm leiz-baaix meih ganh caux yie i dauh hnangv, mbuo nyei wuov nzoqc-lau nquaqv norm mi'aqv. Maaih buo norm, maaih norm nquaqv mi'aqv. Ndau wuov nyei, mbuo mienh muoz oc, wuov Jiem fin-saeng ninh mv duqv jangx, ninh ganh se longx nyei, ninh mv duqv jangx caux yie mbuo bieqc. Se ih muonz Meiv Guoqv nyei ziangh hoc, ih ndorm mbuo ziangh hoc se ndau wuov maaih yie mbuo i dauh. Zeiz nyei ndau wuov, gorngv taux ndau wuov nyei Valentine se hnamv nyei hnoi fai hinc hnamv bun doic nyei hnoi. Mbuo m'bung taux ndaangc mi'aqv loh. Hnangv nor mienh muoz lorz qangx hinc hnamv bun mbuo nyei cai-doix oc. Dorng jaa mienh hinc hnamv bun mbuo nyei cai-doix, hinc hnamv bun mbuo nyei domh mienh diex maac, hinc hnamv bun fu'jueiv, mv baac gauh camv norm hnoi se hinc hnamv bun mbuo nyei ndau wuov cai-doix fai mbuo nyei gorngv-waac mienh. Ih hnoi se gengh benx ndau wuov longx haic nyei hnoi. Ih hnamv daaih ziex dauh m'sieqv dorn yie mbuo mv bung nor, zuov jienv taux norm hnoi mangc gaax ndau wuov m'jangc dorn zoux hnyouv bun fai nyungc naaic, ninh mbuo mangc jienv nyei oc. Ninh mbuo mangc jienv, ninh mbuo samx jienv nyei, ninh hiuv ndaangc. Zanc yie hiuv duqv deix ndaangc yie mbuo zuqc hoqc duqv fin-saeng nyei njaaux yie camv camv haic, ninh ndorm nziouv nyei, mbuo hnoi gengh cuotv yie heuc nyei m'sieqv dorn mi'aqv. O, longx aqv. O, zoux kuv nyungc zeiv. Yie heuc ninh kouv loh nyie daaih, ninh mv benx, ninh mv nyie daaih lorqc, kouv loh nyie daaih haiz zungv nangc nzang nyei. Ninh gengh heuc daaih zuqc hiuv naaic, yie gorngv, ih hnoi meih hiuv duqv haaix nyungc hnoi nyei fai? Ninh gorngv, haaix hnoi naaic? Yie gorngv, ih hnoi hnamv nyei hnoi naaic. Yie jangx taux meih heuc meih, ninh gorngv, o, mbuo aengx zingh aengx nzang daaih, ninh mv gorngv yie mi'aqv, longc hnyouv mi'aqv. Mv gorngv, gorngv zoux haaix nyungc heuc naaiv nziouv yie mv duqv njormh benx. Naaiv nziouv naaic heuc yie zuqc hiuv lorqc, maaih hnyouv sic lorqc. Se benx longx haic nyei heuc nor maah. Aav laai mv baac benx norm hnoi nor, ndau wuov weic zuqc a'meix, a'meix ninh mingh ndiev mborngz fai ninh mbuo nyienv ndau wuov nyienz nziaaux. Aav laai ih hnoi mv mingh nor mv duqv nyei. Aav laai zuqc gorngv mv mingh nor mv duqv, zuqc hnyouv cie mingh fungx nor. Aav laai cingx daaih duqv caux mbuo cuotv naaiv dienx taaih. Mv baac hiuv duqv aav laai ninh hnamv mbuo nyei lorqc, ninh jangx daaih mbuo, ninh zungv hmuangx yaac mbuox, hmuangx yaac mbuox jienv ih ndorm ninh mv duqv cuotv oc, ninh mbuo ziangx se laengz zingh Tin-Hungh. Yaac aengx lengc jeiv nyei taux naaiv ndau wuov, za'gengh se naaiv maaih dauh heuc za'gengh oc, zipv ninh dauh daaih youz, zipv ninh duqv zuiz. Aengx taux jienv mbuo mienh jienv bung Tin-Hungh wuov se siang-hnyangx hnoi, aav lamh taux siang-hnyangx haaix loh. Aav lamh taux mv ziex hnoi taux hnamv daaih, ih hnoi se 14, maaih buo hnoi se taux mbuo nyei siang-hnyangx oc, 17 hnoi fai taux mbuo mienh siang-hnyangx. Hiuv duqv ndau wuov fin-saeng mbuo m'bung naaic daaih mv jangx taux norm hnoi aqv lorqc, mbuo mv maaih siang-hnyangx, maiv nyei siang-hnyangx aqv saah. Gorqv-kaeqv maaih nyei, ninh mbuo gauh camv nor, dongh wuov ninh mbuo yangh loz-jauv fai dongh mv gaengh caux mbuo sienx Ziouv nyei mienh ninh mbuo daaih longc jienv Janx-Kaeqv nyei liqc daaih zimh jienv mbuo nyei siang-hnyangx hnoi mingh. Ninh mbuo houc, gorqv-kaeqv ninh mbuo mv sienx nyei mienh fai yangh loz-jauv nyei mienh nor, ninh mbuo mingh nzou Janx nyei domh biauv daaih. Ninh mbuo houc, maaih deix nor ninh mbuo cingv baaux nzung nyei mienh daaih baaux nzung, cingv mborqv lorh nzox nyei mienh daaih mborqv lorh nzox. Ninh mbuo nyanc orv hopv diuv houc nyei lorqc. Maaih ninh mbuo yangh loz-jauv nyei mienh maaih mienh hnangv nor zoux nyei. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh gauh camv nor, ndau wuov nyei, yie mbuo mv hnangv nor zoux aqv. Mbuo houc se gauh camv se houc benx ndau wuov nyei, mbuo ei Janx nyei liqc, ei Janx nyei liqc wuov nor, mbuo ei naaic mi'aqv, mv nangc ei mbuo nyei, mbuo mienh nyei liqc ndongc haaix aqv. Yie mbuo Taiv deic mv baac hnangv deix naaic nor, hnangv deix naaic nor, weic zuqc mbuo nyei siang-hnyangx nor, longc jauv-siqv nor se mingh haaix jiu-baang longc hnangv se aqv. Hiuv duqv Meiv Guoqv se aengx longc jauv-siqv fai oc, yie mbuo Taiv deic nor, ninh mbuo yangh loz-jauv mienh nor, corc longc jauv-siqv nyei oc. Ih hnoi yie mbuo jiu-baang nor mv baac longc jauv-siqv, yie mbuo jiu-baang hnangv, jiu-baang caux mv norm leiz-baaix hnoi naaiv ninh mbuo longc jauv-siqv lorqc. Longc jauv-siqv laaix. Liuz nor hiuv duqv ndau wuov Janx-Zei mienh muoz ninh mbuo longc jauv-siqv nyei fai, ninh hiuv duqv jauv-siqv nyei eix leiz nyei fai, daaih fin-saeng jauv-siqv nyei eix leiz maah, hiuv duqv fin-saeng hiuv lorqc. Liuz nor hmuangx yie mbuo cuotv wuov dienx taaih biaa laanh wuov, ndau wuov yie mbuo gorngv taux haaix Janx-Zei bung ninh mbuo nyanc ndau wuov gong, heuc ndau wuov duqv gong hnyangx nor fai, duqv gong hnyangx, duqv hnyangx jienv, dongh uix jienv taux hnyangx daaih junv mienh zingh zunv njiec nzengc wuov, dongh wuov gong hnyangx. Mv baac za'gengh fin-saeng gorngv ninh mbuo haaix bung ninh mbuo haaix jangx gorngv, ninh mbuo nyanc dongh gong hnyangx nyei, ninh mbuo gorngv nzeix daaih baav mv baac dongh beiz hnyangx maaih nyei. Mbuo dongh gong hnyangx. Yiem yie hiuv nor, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh ih zanc maaih camv nyungc nyei mbuo dingh njiec se yietc nyungc yie mbuo jiu-baang yie mbuo mv zoux se yie mbuo mv nyomc jauv-siqv, liuz yie mbuo yaac mv longc jauv-siqv yiem ndau wuov jiu-baang. Maaih mienh ninh mbuo funx gorngv benx mbuo mienh nyei zong-zei nyei jauv se zoux duqv nyei. Maaih mienh ninh mbuo funx gorngv, o, naaiv zinh ndaangc mbuo sienx mienv nyei ziangh hoc, mbuo ndau wuov nyomc jauv-siqv daaih se benx siang nyei, jaux siang nyei, siqv se benx maaih lamh hnamv nyei, yietv bieqc siang-hnyangx mbuo hinc hnamv bun hnamv doic, oix maaih ndau wuov nyei zoux haaix nyungc yaac wangc duqv siang, za'eix wangc loz nyei jiex nzengc, oix nyungc-nyungc oix benx siang nyei siang nyei, ndau wuov nyei maaih maengc longx, maaih wuonc qiex longx nyei yiem jauv-siqv. Mbuo mienh se ninh maaih ndau wuov gouv douh hnangv nor daaih nyei. Maaih deix nor ninh mbuo yaac ndau wuov zoux mv baac gauh camv nyei jiu-baang yiem Meiv Guoqv nor, mv nyomc jauv-siqv, mv longc jauv-siqv weic zuqc maaih norm ndau wuov eix leiz gorngv ndau wuov nyei bieqc ndau wuov siang-hnyangx daaih nyungc-nyungc oix maaih siang-wuonc qiex, maaih longx nyei wuonc qiex, mienh gorngv zornc jiem duqv jiem, zornc nyaanh duqv nyaanh, maaih naaiv nyungc nyei hnamv mingh nor haiz hnangv jaax mv bangc Tin-Hungh. Mbuo kungx mingh bangc ndau wuov nyei wuonc qiex, wuonc qiex hnangv. Yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien se Tin-Hungh maaih nzoih ninh nyei za'eix mi'aqv, mv zeiz bangc ndau wuov wuonc qiex nor. Maaih mienh zoux nyei mv baac gauh kaeqv, mv baac pou-tong gauh camv nor, yiem yie hiuv nor mbuo Giduc mienh ninh mbuo mv nyomc jauv-siqv yiem naaiv bieqc siang-hnyangx hnoi. Maaih deix zoux yiem biauv mbuo mv hiuv mv bei. Yie mbuo biauv nor mv zoux, naaiv se jiu-baang naaiv yie mbuo zoux nyei, mv baac yie mbuo gorngv mbuo fu'jueiv gorngv jauv-siqv se hnangv gorngv mbuo siang ziangh maengc nor, Yesu bun mbuo siang ziangh maengc nor. Weic zuqc wuov mbuo cuotv seix hnangv jiex jaux nor, nqa'haav mbuo aengx borqv zuqc mbuo maaih ziangh maengc nyei wuov. Gorngv taux jauv-siqv se gorngv taux siang-hnyangx siang-maengc naaiv haaix jauv, fu'jueiv duqv hiuv. Yie mbuo zoux longc deix baav nzunc baav daaih mv longc, mv baac yie mbuo naaiv daaih jiu-baang mienh muoz zoqc nyei oc, zoqc nyei nor se mv maaih haaix nyungc camv. Gorngv benx diuh jauv laaix. Naaiv janx-zei mienh muoz, mbuo hiuv duqv jauv-siqv nyei fai mbuo longc jauv-siqv nyei fai mv longc jauv-siqv nor, mbuo deix mbuo oc, mborqv deix ndaangc daaih mbuo deix mbuo gorngv mbuo hiuv duqv jauv-siqv fai hiuv duqv jauv-siqv, zinh ndaangc la'maaih sienx Ziouv mv benx Ziouv nyei. Hnangv naaiv se taux fin-saeng gorngv taux naaiv liuz nor, fin-saeng taux mbuo, dangh mbuo jiez gorn fin-saeng daux Ging-Sou nor, mbuo daux gaux deix. Ndau wuov yaac maaih hiuv duqv maaih camv dauh nyei qiemx zuqc daux gaux la'haaix orqc. Camv dauh qiemx zuqc daux gaux la'haaix, hiuv duqv maaih dauh heuc ndau wuov, ga'naaiv heuc Faam, yie la'kuqv ninh mienh mbuox mi'aqv, ninh heuc Lungh ndau wuov, ninh mv nangc longx, maaih deix ziouc hnoi zoux longx deix lorqc. Dongh yie fungx fin-saeng muangx, ninh tauv qiex kouv nyei wuov, ih zanc se Tin-Hungh dorh ninh longx deix aqv. Ndau wuov aengx caux jienv ndau wuov dorh liuz lakv oc, caux liuz lakv naaiv mv baac haiz ninh hnoi cen gorngv waac naaiv haiz ninh qiex naaiv haiz ninh nyei sin caux mau nyei lorqc, sin caux mau nyei. Tov daux gaux weic deix dorh liuz lakv caux ndau wuov nyei hmuangv doic orqc, ndau wuov ninh caux dorn mbuo nyei, ninh fu'jueiv la'haaix ziex dauh, gong la'haaix yie lorqc, mv baac se hiuv duqv dorh liuz lakv mv longx nor, ndau mbuo fu'jueiv dauh dauh gu'nyuoz nyei. Daux gaux weic deix. Yaac tov saeng daux gaux weic deix, ih zanc yie yiem naaiv zingh maaic, yiem zingh haiv, yie naaiv kaeqv dorngx, dangh caux fin-saeng gorngv baaux waac naaiv nor, yie aengx da'nqaang nzuonx zingh maaic aqv. Mv baac se gaengh nzuonx daaih maaic se bueix muonz ndiev maengx mbenc jauv, dongh nyei maaih diev mbuo biauv wuov. Mangc deix maaih diev mbuo, saeng daux gaux weic deix mbuo i dorn diex, i dorn za'gengh naaiv, mingh haaix dauh i dorn diex mingh, haaix dauh i dorn diex za'gengh mingh mbienc jienv daaih mingh. Zuqc daaih naaiv nor se weic zuqc janx-baeqc miuc ninh mbuo maaih wuic orqc, ninh mbuo maaih hmuangv doic wuic caux jienv ndau wuov doqc Ging-Sou dorng bun piux nyei wuic. Ninh mbuo liuz nor ziangx a'hmuangx mbuo. Liuz naaiv aengx maaih dauh muoc nor heuc da'hiuv ga'naaiv nor benx yiem la'sipv laangz, tov zuiz jangx duqv ninh ndau wuov, ninh benx yietc dauh muoc, ziux buatc gorngv ninh nqorngv-famv nor maaih ga'naaiv ziangh jienv nqorngv-famv, nziex benx cancer benx nor, cancer nor, lienh nyei orqc, ninh za'gengh korv-lienh nyei. Hnamv daaih liuz naaiv zingh haiv haih paaix naaiv, ninh gorngv zuqc fungx mingh zingh maaiz paaix fai hnangv nor, za'gengh daux gaux tov Tin-Hungh tengx dauh muoc, dauh muoc paaix duqv norm deix ga'naaiv ziangh ga'naaiv naaiv cuotv mingh liuz aengx zorc longx daaih, weic zuqc yiem nqorngv-famv nor ninh bun nziex camv nyei orqc. Bun norm ziangh hoc tov fin-saeng tengx, fin-saeng maaih hnyouv tengx daux gaux fai maaih fin-saeng buonc? Se yie ganh se mv maaih haaix nyungc oc. Laengz zingh Tin-Hungh, se nyungc-nyungc se daaih Tin-Hungh ganh mbenc jienv yaac dorh jienv jauv mingh se ndau wuov longx nyei. Mv gaengh maaih hnyouv jienv daux gaux, zingh gorqv-kaeqv naaic taux. Mbuo gapv hnyouv daux gaux. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo aengx duqv jangx buangh doic mv norm leiz-baaix. Yie mbuo laengz zingh meih. Meih gengh mv dingh liouh nyei hnamv yie mbuo. Meih gengh mv dingh liouh nyei beu goux yie mbuo. Meih gengh mv dingh liouh ceix en ceix fuqv njiec yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo cingx daaih yietc hnoi haih doh duqv jiex, yietc norm leiz-baaix haih doh duqv jiex. Nyungc-nyungc yie mbuo qiemx zuqc nyei, Ziouv Tin-Hungh hiuv meih ganh zorng-mbenc bun. Zaangc Diex, yie mbuo ndaangc oix borqv jienv mangc taux ih muonz nyei fai mv norm leiz-baaix nyei houx-dauh, yie mbuo juangc jienv mangc taux yie mbuo baamh mienh se haaix dauh. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh tengx yie mbuo mienh muoz-doic, ih zanc maaih deix bieqc daaih caux jienv yie mbuo yiem naaiv, maaih deix nqa'haav cingx daaih haih duqv zipv muangx mingh. Ziouv aac, Ziouv buatc Ziouv nyei baeqc fingx, Ziouv buatc Ziouv nyei naamh nyouz, maaih deix zuqc mun yiem sin zaangc, maaih deix zuqc kuonx hnyouv yiem hnyouv, maaih deix zuqc kuonx hnyouv yiem lingh wuonh. Mv gunv yie mbuo buangh zuqc haaix nyungc, yie mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv ganh bieqc hnyouv nzengc mi'aqv. Ih zanc yie mbuo oix tov Zaangc Diex nyei qaqv jouh Zaangc Diex zorc baengc nyei buoz hluo taux naaiv deix mienh. Yietc dauh se ninh nyei mbuox heuc Faam. Ninh buangh zuqc nyei jauv-louc Tin-Hungh yaac tengx jienv ninh heng jienv daaih, heng jienv daaih. Tov Ziouv bun ninh haih hingh duqv dangx gorn mingh, mv maaih hnyouv daaih nyauv ninh, kuonx hnyouv nyei nyungc-nyungc, aqc nyei, zoux mv duqv nyei, qiemx zuqc nyei, tov juix ninh caux jienv ninh nyei hmuangv doic bun Ziouv Tin-Hungh oc. Ziouv aac, tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh buatc ninh mbuo qiemx zuqc nyei, ei ninh mbuo qiemx zuqc nyei, ei ninh mbuo jouh, ei ninh mbuo tov nyei, ei Ziouv nyei eix, Ziouv ganh dau nzuonx, Ziouv ganh ceix bun ninh mbuo. Jiex daaih yie mbuo aengx jangx taux naaiv dorh liuz lakv benx yietc dauh hnamv Ziouv nyei mienh. Ninh oix zuqc borngz ninh nyei buonv-sin nyei baengc daaih lauh aqv, daaih duqv ziex hnyangx naaiv, zoux bun ninh kuonx naanc lauh ndaauv haic. Kaux bangc Ziouv Tin-Hungh bun qaqv bun noic ninh haih diev duqv taux ih zanc daaih. Ninh corc zei mau nyei buonv-sin corc mv gaengh henv. Ziouv aac, Ziouv, yie mbuo gengh qiemx zuqc haic meih zorc baengc nyei qaqv hluo taux ninh nyei sin, hluo taux ninh nyei hnyouv, bun ninh haih diev duqv, bun ndie-sai haih lorz duqv buatc ninh nyei baengh gorn, haih lorz duqv longx nyei za'eix tengx ninh zorc, bun ninh haih henv daaih. Yaac laengz zingh Tin-Hungh bun ninh nyei hmuangv doic, ninh nyei fu'jueiv hnamv ninh, maaih buonc tengx jienv ninh, orn hnyouv ninh, daav za'eix bun ninh. Ziouv aac, tov Tin-Hungh ganh tengx naaiv dorc nyei buonv-sin haih longx henv wangc siangx oc. Jiex daaih yie mbuo yaac hiuv duqv gorngv gorqv-kaeqv caux jienv ninh nyei dorn, ninh mbuo oix zuqc tiux mingh tiux daaih bieqc cuotv camv nyei Ziouv nyei gong, maaih camv yiemc bun ninh mbuo liuc leiz. Ninh mbuo i dorn-diex yaac juangc jienv liuc leiz Ziouv nyei gong hnangv yietc sung zouc nor. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh beu goux, mv gunv ninh mbuo oix zuqc niouv cie jiex mingh jiex daaih, oix zuqc cuotv za'eix, cuotv cong-mengh, zorng-mbenc gong, liuc leiz dorh jiex yiemc nyei gong. Tov Ziouv bun cong-mengh gaux longc, tov Ziouv bun qaqv gaux longc ninh mbuo niouv cie jiex mingh jiex daaih. Ziouv yaac beu goux ninh mbuo, tengx ninh mbuo hingh jiex nyungc-nyungc waaic nyei, orqv nyei, seix hnyouv nyei sic oc. Ziouv aac, yie mbuo gengh qiemx zuqc haic Ziouv Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh tengx jienv maaih dauh muoc ninh benx yietc nyungc ndau wuov hieh baengc yiem ninh nyei nqorngv-famv, yiem ninh nyei nqorngv gu'nyuoz, oix zuqc mingh lorz ndie-sai paaix. Ziouv Tin-Hungh aac, meih ganh zeix yie mbuo nyei nqorngv-famv, yie mbuo nyei sin zaangc nyei nyungc-nyungc qorng zeiv gu'nyuoz, nyungc-nyungc Tin-Hungh ganh gapv, Tin-Hungh ganh mbenc daaih. Baengc yietv taux yie mbuo nyei sin, yie mbuo mv maaih za'eix aqv. Yie mbuo bangc meih hnangv. Tov Tin-Hungh hinc meih nyei za'eix njiec yiem ndie-sai nyei buoz, yiem ndie-sai nyei m'zing, ndie-sai nyei nqorngv-famv, tengx ninh haih zaah duqv cuotv ninh nyei baengc, yaac haih longc horpc nyei za'eix tengx bun ninh haih duqv longx daaih. Qiemx zuqc paaix, tov Tin-Hungh yaac bun ndie-sai maaih cong-mengh nyei paaix zorc ninh nyei baengc oc. Yie mbuo laengz zingh meih, yie mbuo juangc jienv juix mv norm leiz-baaix kauv hoqc nyei jauv bun Ziouv Tin-Hungh dorh gorqv-kaeqv caux yie, yie mbuo taan nyei bun muangx nyei mienh haih duqv zipv orn hnyouv yiem mv norm houx-dauh oc. Ziouv Tin-Hungh aac, bangc Ziouv, kaux Ziouv, laengz zingh Ziouv, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Nor bun ziangh hoc fin-saeng liuz naaiv maaih, fin-saeng naaiv maaih camv dauh fiev daaih camv nyei oc, deix yie mbuo maanc doqc nqa'haav. Deix mbuo maanc doqc nqa'haav, maaih haaix dauh maaih hnyouv daux gaux nor fiev jienv nor deix yie mbuo tengx daux gaux. Nor bun norm ziangh hoc fin-saeng. Ok. Mbuo gorqv-kaeqv mbuo borqv jienv wuov norm leiz-baaix yie duqv taan taux mbuox mbuo gorngv, mv norm houx-dauh mbuo hnangv haaix nor gunv njiec, gunv njiec sic gen kuonx hnyouv nyei sic, gunv njiec sic gen la'nyauv nyei jauv. Mbuo buatc hnangv jangx dauh muoc nor, gorngv taux maaih ndau wuov hieh baengc yiem nqorngv-famv, zoux bun mbuo nzauh mi'aqv, zoux bun mbuo hniev hnyouv mi'aqv, zoux bun mbuo kuonx kouv mi'aqv. Aa deix mbuo maanc daaih mangc muonc taux sic gen la'nyauv nyei sic, mv baac yie dorh mbuo ndaangc naaic mbuo zuqc bieqc hnyouv taux mbuo ganh se haaix dauh, mbuo baamh mienh se haaix dauh. Yie duqv dorh mbuo mangc taux gorngv, baamh mienh se mv zeiz la'guaih caux bouc cuotv seix yiem mv norm baamh gen. Baamh mienh, mouz laanh mienh maaih maengc cuotv seix yiem baamh gen se Tin-Hungh bun qangx mbuo duqv cuotv seix. Weic Tin-Hungh zeix mbuo fingx-fingx mienh, Tin-Hungh ganh nyei buoz-dauh zuangv jienv Tin-Hungh zeix mbuo baamh mienh daaih, yaac bun qiex mbuo tauv. Mbuo tauv nyei qiex naaiv yietc zungv mbuo gaav Tin-Hungh nyei tauv qiex nyei nziaaux. Norm-norm buonv-dorn, norm-norm buonv, norm-norm ziangh hoc mbuo tauv nyei qiex se Ziouv Tin-Hungh ganh bun daaih. Mbuo se mv zeiz yiem ndau wuov hnangv mbuo nyei loz-hnoi gouv nyinh gouv nyouz fai gouv laic gorngv daaih. Mbuo se mv zeiz ndau wuov sopv nyim benx daaih. Mbuo yaac mv zeiz ndau wuov nyei yiem la'guaih hnangv janx waac gorngv nor, maaih yietc nyungc maiv maengh maiv hmuangx nyei ninh mbeux cuotv daaih liuz ziouc maaih nzoih ziex nyungc. Maiv haih benx hnangv naaic. Nyungc-nyungc ninh zungv oix zuqc maaih gorn maaih baengx nyei. Ndau wuov nyei, mbuo hiuv duqv taux gorngv Ziouv Tin-Hungh ganh aqv, longc nie nanv mbuo baamh mienh, yaac zeix mbuo benx m'sieqv, zeix mbuo m'jangc liuz, mbuo cuotv seix daaih cingx daaih benx m'sieqv, benx m'jangc. Mv gunv mbuo nyei douh zong hnangv haaix nor njaaux, mbuo hiuv duqv gorngv naaic mv zeiz yietc dauh hnamv cuotv nyei jauv. Wuov dauh hnamv cuotv nyei jauv hnangv, zungv mv maaih gorn-buonv, mv maaih gorn-baengx, mv maaih sou-guv, mv maaih sou-nyouz gorngv taux naaic. Mv baac mbuo mangc Ging-Sou, mbuo maaih yietv maaih nyeic, mbuo maaih ndau wuov Ging-Sou nyei waac dengv jienv bun mbuo bieqc hnyouv daaih. Hnangv nor, bieqc norm leiz-baaix yie dorh mbuo aengx mangc, aengx gauh jangv diqv dien taux norm houx-dauh bieqc hnyouv taux mbuo baamh mienh haaix dauh. Dorh mbuo mangc taux Ging-Sou nyei waac, baac ndaangc mbuo mangc taux Ging-Sou nyei waac, yie dorh mbuo hnamv deix waac dongh wuov tengx mbuo corngh taux norm houx-dauh, benx waac-corngh, benx ndau wuov domh nqamv fingv nyei waac naaic taux mbuo. Yietc joux se baamh mienh se haaix dauh. Mbuo dauh dauh oix zuqc haih bieqc hnyouv yaac mbuo ganh haih porv mengh taux mv joux waac bun mbuo ganh. Mbuo naaiv haaix dauh? Baamh mienh se haaix dauh? Meih caux yie mbuo benx mienh hnangv haaix nor duqv mbuo nyei mienh waac daaih? Janx maaih ziex fingx ziex fingx nyei janx, ninh mbuo hnangv haaix nor duqv janx nyei waac daaih? Se gorngv yiem la'guaih za'naaic, hnangv wuov janx gorngv nor, yiem ninh za'naaic maaih norm hnoi norm maiv maengh maiv hmuangx nyei za'naaic bumh dangh nyungc-nyungc ninh mbeux cuotv daaih. Hnangv naaic ndau wuov nyei, wuov norm ziangh hoc mbeux cuotv ninh zungv maaih yietc dauh hlo haic nyei ziouv haih zoux cuotv naaic. Yie yiem la'guaih ninh zungv maiv haih benx cuotv. Hnangv naaic lungh ndiev maaih ziex nyungc nyei waac naaiv ni yiem haaix daaih, ninh zungv oix zuqc benx waac naaic bun mbuo naaic taux mbuo ganh. Hnangv naaic mbuo baamh mienh ni, mbuo baamh mienh se haaix dauh? Da'nyeic joux waac naaic se mbuo baamh mienh, se gorngv mbuo hungh hec nyei beiv bun mbuo haih bieqc hnyouv nor, mbuo baamh mienh se beiv hnangv haaix nyungc? Maaih janx ninh mbuo dorh mbuo mingh beiv taux mbing, mingh dorh mbuo mingh beiv taux mbing, ndau wuov nyei mbuo yiem mbing benx daaih. Naaic mbuo hiuv duqv gorngv maiv zeiz. Mbing nyei buonv caux mienh nyei buonv naaic maiv fih hnangv. Zorqv mbing nyei gaeng zorpc mienh nyei jaux maiv haih ndau wuov nyei maaih fu'jueiv. zorqv mienh nyei gaeng mingh zorpc mbing nyei jaux maiv haih benx fu'jueiv yiem mbing-maa, yaac maiv haih benx fu'jueiv yiem mbuo mienh nyei gu'nguaaz mbuoqc, maiv haih benx mv duqv. Hnangv naaic, mbuo baamh mienh dorh mingh beiv taux haaix nyungc? Aav dangh yie dorh mbuo mangc Ging-Sou taux, Ging-Sou dorh mbuo mingh beiv taux mbuo baamh mienh hungh hec nyei bun mbuo bieqc hnyouv. Da'faam joux waac naaic se mbuo baamh mienh maaih haaix nyungc longc jienv? Meih caux yie naaiv mbuo maaih haaix nyungc longc jienv? Mbuo cuotv seix daaih maaih haaix nyungc longc jienv bun mbuo baamh mienh? Saeng-kuv, ndo wuov nyei mbing nyei jauv, ih jaax hnoi mbuo buatc maaih deix maiv longc jienv yietc deix, buonv daaih nyanc, dorh mingh ndo wuov buonv guangc, maaih dorngx baav ndo wuov camv jiex ndaangc mingh hungh jaa bun mienh mingh buonv guangc camv gau. Hnangv mbuo loz-hnoi mbuo buonv nyanc. Ndo wuov nyei ih jaax hnoi se maaih deix dorh mingh wuonx jienv, dorh mingh goux jienv yiem ninh mbuo goux saeng-kuv, goux ndo wuov lomc zaangc nyei dorngx. Nyungc mbuo baamh mienh maaih haaix nyungc longc jienv? Mbuo longc jienv jiex nyei jauv naaic haaix nyungc? Mbuo mouz dauh mienh, meih caux yie, mbuo maaih haaix nyungc longc jienv fai mv longc jienv? Maaih deix domh mienh buatc ndo wuov fu'jueiv mv longc jienv, cuotv seix daaih oix longc dorn, mv duqv dorn, cuotv seix daaih ndo wuov buatc gu'nguaaz-sieqv, za'naaic mv bun ninh ziangh aqv, zorqv ninh nyei maengc zorqv mi'aqv, zorqv ninh siou jiex dapv la'fapv-tong guangc mi'aqv. Maaih mv deix jauv camv, maaih deix yungz duqv daaih maiv oix longc, da'mingh guangc jauv-hlen, da'mingh guangc ndiev jauv-caax, da'mingh guangc naaiv guangc wuov. Yiem Meiv Guoqv nor maaih deix ninh mbuo sieqv dorn yungz duqv gu'nguaaz daaih mv oix longc, mingh guangc la'fapv-tong ga'hlen, mingh guangc jienv domh la'fapv-tong ga'hlen liuz, mienh camv dorh la'fapv mingh guangc nor, ninh mbuo haiz gu'nguaaz nyiemv, ninh mbuo mingh zorqv gu'nguaaz fai mingh hlopv gu'nguaaz daaih. Maaih mv deix jauv. Baamh mienh meih caux yie naaic mbuo gengh hnangv nor fai? Mv maaih haaix nyungc jaax-zinh mv longc jienv fai? Oix guangc aeqv, guangc fai? Mbuo nyei domh mienh diex maac gox daaih ninh mbuo gox aqv, ninh mbuo mv lamh longc haaix nyungc aqv, mv haih tengx gong-bou, mv haih tengx haaix nyungc aqv, dorh ninh mbuo mingh guangc aqv fai? Zunc ninh mbuo cuotv mv longc caux mbuo yiem, weic zuqc ninh mbuo gox daaih ninh mbuo mv maaih jaax-zinh aqv. Ninh mbuo yaac mv haih zoux gong, mv haih tengx mbuo haaix nyungc. Ninh mbuo yaac mv haih bietv zinh bietv nyaanh bieqc daaih tengx mbuo. Hnangv naaic ninh mbuo gengh mv maaih jaax-zinh aqv, mv lamh longc aqv, dorh ninh mbuo mingh guangc aqv fai? Maaih waac naaic taux mbuo, maaih mienh maaih janx zoux mv deix sic. Maaih mienh domh mienh gox daaih, la'nyauv daaih mangc mv taux, mv oix mangc, gaeng domh mienh mingh guangc. Mbuo zungv caux maaih gouv nyei, ziangh hoc nangv daaih maiv lamh, ndo wuov nyei, mv haih gorngv deix gouv bun mbuo muangx. Hnangv nor, se maaih waac naaic bun taux mbuo. Da'feix joux waac naaic, mbuo baamh mienh maaih haaix nyungc jaax-zinh? Maaih jaax-zinh nyei fai? Meih caux yie mbuo maaih jaax-zinh nyei fai? Lungh ndiev mienh maaih jaax-zinh nyei fai? Mbuo ih jaax hnoi mbuo mborqv jaax-zinh gauh camv bun dorn, aeqv, sieqv nor mbuo mborqv jaax-zinh gauh zoqc deix. Se mv zeiz dauh dauh lorqc, gorngv taux pou-tong hnangv. Pou-tong hnangv jangx yie gorngv nor, dongh oix duqv dorn nyei wuov deix, duqv dorn daaih nor, o, die hnamv, domh mienh hnamv, ong-gux hnamv. Duqv sieqv daaih nor, maaih ziex dauh ndo wuov auv zuqc kouv gau, weic zuqc mbuo mv haih yungz dorn, mbuo kungx yungz sieqv hnangv. Oix zuqc nqoi nzuih bun mbuo nyei nqox mingh longc auv-dorn fai? Fai mbuo nyei nqox mv hnamv mbuo zuqc nqox zoux doqc fai? Mbuo nyei ong-buoc maa-buoc mv hnamv mbuo weic zuqc mbuo mv haih yungz dorn, daaih ninh mbuo maiv a'hneiv, ndo wuov nyei mv buangv hnyouv mbuo. Maaih mv deix jauv camv gau yiem seix zaangc mienh muoz. Se gorngv mbuo gorngv duqv muonc gorngv duqv toux nor, mv deix jauv camv gau. Mbuo baamh mienh mborqv jaax-zinh bun doic maiv fih hnangv. Haaix dauh guai, mbuo mborqv jaax-zinh bun wuov dauh ganh nyungc. Haaix dauh mv maaih cong-mengh hlang, mv duqv kauv hoqc hlang, mbuo mborqv jaax-zinh bun wuov dauh ganh nyungc. Haaix dauh ziangh duqv maaih deix hmien fangx, ndo wuov nyei maaih deix yuoqc fei fangx, mbuo mborqv jaax-zinh bun wuov dauh ganh nyungc. Haaix dauh cuotv seix daaih ndo wuov nyei gorngv waac mv mbiaangc, ndo wuov hmien fangx ziangh daaih mv sung laamz, zuqc mborqv jaax-zinh ganh nyungc. Cuotv seix daaih benx waaic fangx, m'zing maengh normh ndung fai ba'zaux waaic fai ndo wuov nqorngv-famv waaic, zuqc mborqv jaax-zinh ganh nyungc. Gengh hnangv nor fai mbuo baamh mienh Maaih haaix nyungc jaax-zinh nyei fai? Mv maaih. Naaiv se benx domh ndo wuov waac-corngh bun taux mbuo, ndo wuov nyei mbuo mouz dauh mienh oix zuqc maaih buonc hnamv taux mv deix waac-naaic, hnamv taux mv deix waac-corngh. Yie dorh mbuo daaih mangc gaax Ging-Sou hnangv haaix nor gorngv. Ging-Sou hnangv haaix nor gorngv taux mbuo baamh mienh nyei maengc. Mv gunv baamh mienh hnangv haaix nor funx, baamh mienh hnangv haaix nor gorngv, mbuo nyei domh mienh hnangv haaix nor funx mbuo, hnangv haaix nor gorngv mbuo, mbuo nyei laangz zaangc mienh hnangv haaix nor funx mbuo, hnangv haaix nor gorngv mbuo, ganh dauh hnangv haaix nor funx, hnangv haaix nor gorngv mbuo, m'deix naaic maaih camv gau. Mbuo mv haih mingh gorngv duqv nzoih gorngv duqv nzengc. Mv baac mbuo daaih mangc gaax Ging-Sou nyei waac hnangv haaix nor gorngv. Mangc gaax Tin-Hungh hnangv haaix nor buatc mbuo, Tin-Hungh hnangv haaix nor gorngv taux mbuo baamh mienh. Weic zuqc wuov norm leiz-baaix mbuo duqv mangc taux gorngv mbuo baamh mienh se Tin-Hungh ganh nyei buoz-dauh. Tin-Hungh ganh nyei buoz-dauh zeix mbuo daaih. Orqc, nor mangc gaax Tin-Hungh hnangv haaix nor gorngv taux mbuo baamh mienh. Yiem Da'yietv Bide 1 zaang 24 taux 25 yiemc yaac gorngv taux mv deix jauv. Ndo wuov nyei, yiem ziex norm dorngx yaac gorngv taux mv deix jauv. Nor ndo wuov nyei yie dorh mbuo daaih mangc yietc kang Ging-Sou. Ndo wuov nyei, gorngv taux baamh mienh aeqv, ninh nyei hnoi-nyieqc hnangv miev nor, ninh hnangv lomc-huaang nyei miev, nyei miev-biangh. 16 yiemc, zuqc nziaaux buonc ziang naaic maiv maaih aqv. Ninh nyei loz-dorngx yaac maiv nyiemc ninh aqv. Naaiv yietc norm dorngx mbuo zuotc ndo wuov nyei mangc Ging-Sou se yiem naaiv Ging-Sou gorngv taux mbuo baamh mienh, Tin-Hungh dorh mbuo daaih gorngv taux mbuo se hnangv miev nor, hnangv miev nor. Ndo wuov nyei Yopv yaac dorh, Yopv 14 zaang 2 yiemc yaac, yiem naaiv yie zungv, naaiv gorngv Da'yietv Bide 2, Da'yietv Bide 1 zaang 24 taux 25, naaiv zungv ndo wuov mv zeiz mi'aqv, mv zeiz ndo wuov nyei. Zanc mbuo doqc naaiv se benx ndo wuov 15 caux 16 yiemc oc. Tov zuiz mienh muoz, ndo wuov mv jangx zorc norm dorngx. Jiex mingh da'nyeic kang Ging-Sou mbuo mangc se yiem Yopv 14 zaang 2 yiemc. Yiem naaiv ndo wuov Ging-Sou aengx gorngv, ninh cuotv daaih hnangv biangh nor. Naaiv se mbuo baamh mienh beiv taux nyei jauv oc, beiv taux nyei jauv. Mbuo baamh mienh nyei maengc, yietc nyungc se beiv hnangv miev nor, da'nyeic nyungc se beiv hnangv biangh nor. Ninh cuotv daaih hnangv biangh nor, yaac ziec mi'aqv. Ninh hnangv dongh linh nor, maiv yiem aqv. Aav dangh mbuo aengx mangc taux yiem naaiv Ging-Sou dorh mbuo daaih beiv mangc taux mbuo baamh mienh nyei ziangh maengc, mbuo nyei hnyangx-jeiv, mbuo yiem mv norm lungh ndiev, mbuo yietc nyungc se hnangv miev nor. Aav dangh mbuo daaih mangc taux miev nyei eix leiz. Mbuo se hnangv biangh nor. Aav dangh mbuo mangc taux biangh nyei eix leiz. Mbuo se hnangv dongh linh nor. Aav dangh mbuo mangc deix taux dongh linh nyei eix leiz. Liuz Ging-Sou aengx gorngv taux gorngv mbuo se hnangv ba'gi yungh nor. Aav dangh mbuo daaih mangc gaax taux deix naaiv ba'gi yungh nyei eix leiz. Mbuo baamh mienh nyei maengc se hnangv miev nor, hnangv miev nor. Mbuo mangc gaax miev naaic ninh qiemx zuqc haaix nyungc, weic haaix diuc Ging-Sou hnangv nor gorngv. Mbuo baamh mienh hnyouv ngaengc haic, mbuo mv zieqv duqv ndo wuov zeix mbuo daaih wuov dauh. Mbuo hiuv nyei, mbuo maaih nyei, mbuo zoux duqv nyei, mbuo qaqv daaih samx mangc gaax, yie ganh maaih banh zeic, yie ganh maaih cong-mengh, yie ganh guai, yie ganh hiuv. Lengc jeiv nyei maaih Meiv Guoqv deic-bung, ninh mbuo funx gorngv Meiv Guoqv nyei deic-bung longx, deic-bung henv, deic-bung jaaix, deic-bung guai, deic-bung benx. Liuz maaih camv nyungc za'naaic zoux bun mienh ceng ganh, zoux bun mienh douh ganh, zoux bun mienh bangc ganh. Liuz za'naaic leih Tin-Hungh, maiv bangc Tin-Hungh, maiv kaux Tin-Hungh, aeqv, maiv dorh Tin-Hungh daaih longc jienv, kungx dorh mbuo baamh mienh guai maaih banh zeic maaih qaqv nyei jauv daaih longc jienv hnangv. Mv baac mbuo mv bieqc hnyouv Ging-Sou mbuox mbuo gorngv mbuo nyei maengc se hnangv miev nor. Miev nyei maengc qiemx zuqc haaix nyungc? Miev naaic ninh haih nyiemz, miev haih cuotv haih ziangh jienv, miev qiemx zuqc nie. Miev qiemx zuqc nie. Nie benx miev nyei gorn-ndoqv. nie, ndongc, zungh zungh miev, diuh diuh miev oix haih ziangh, da'yietv oix zuqc bangc nie, oix zuqc maaih nie. Mv maaih nie, ninh ndongc haaix yaac mv haih cuotv, mv haih ziangh. Da'nyeic, maaih nie mv baac ninh yaac oix zuqc maaih wuom. Se gorngv kungx maaih nie hnangv mv maaih wuom, ninh ndongc haaix yaac ndo wuov nyei nqaai maiv haih ziangh, mv duqv lauh daic siepv-siepv nyei aqv. Ninh qiemx zuqc nie, nie se tengx ninh haih nyiemz, tengx ninh maaih maengc. Aeqv, da'faam, ndongc haaix zoqc miev qiemx zuqc mba'hnoi, tengx ninh haih hlo, tengx ninh haih hiaangx. Se gorngv kungx maaih nie mv maaih wuom, ninh haih ziangh nyei, ninh mv haih hlo mv haih hiaangx. Ndongc haaix oix zuqc maaih mba'hnoi nyei njang, oix zuqc maaih douz nyei njang. Ninh ndongc haaix zoqc ndo wuov miev qiemx zuqc mv deix buo nyungc. Wuov nyungc mbuo baamh mienh ni, baamh mienh qiemx zuqc haaix nyungc? Mbuo mangc taux dorh ndo wuov miev daaih beiv mangc. Nie benx miev nyei gorn-ndoqv hnangv ndo wuov mbuo baamh mienh qiemx zuqc ziangh maengc nyei gorn-ndoqv se Ging-Sou. Hnangv miev qiemx zuqc nie benx gorn-ndoqv, mbuo baamh mienh qiemx zuqc Ging-Sou benx mbuo ziangh maengc nyei gorn-ndoqv. Miev qiemx zuqc wuom tengx ninh haih nyiemz, tengx ninh maaih maengc. Mbuo baamh mienh nyei lingh wuonh, baamh mienh nyei hnyouv, baamh mienh nyei nqorngv-famv qiemx zuqc Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Mbuo qiemx zuqc Singx Lingh nyei qaqv dorh mbuo, qiemx zuqc Singx Lingh nyei qaqv tengx mbuo, qiemx zuqc Singx Lingh dorh jauv mbuo, qiemx zuqc Singx Lingh orn hnyouv mbuo, qiemx zuqc Singx Lingh zorc mbuo nyei baengc, qiemx zuqc Singx Lingh dorh mbuo nyei daux gaux waac mingh bun Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaic, hnangv miev qiemx zuqc wuom, mbuo mouz dauh baamh mienh qiemx zuqc Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv, yiem mbuo nyei lingh wuonh. Miev qiemx zuqc mba'hnoi, mba'hnoi nyei njang, mba'hnoi nyei douz, mbuo baamh mienh qiemx zuqc Ziouv Yesu nyei njang. Ziouv Yesu cuotv seix yiem norm baamh gen dorh njang bieqc naaiv norm hmuangx nyei baamh gen. Yesu se benx njang. Yesu dorh tin-dorngh nyei njang daaih aengv hmuangx haic nyei mienh yiem norm baamh gen. Yesu ninh tengx mbuo fiqv mbuo nyei zuiz, mbuo cingx daaih haih duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Hnangv naaic, hnangv miev qiemx zuqc nie, qiemx zuqc wuom, qiemx zuqc mba'hnoi, mbuo baamh mienh yaac fih hnangv nyei, zungv qiemx zuqc ndo wuov Tin-Hungh nyei waac benx Ging-Sou. Mbuo qiemx zuqc Singx Lingh nyei qaqv, mbuo qiemx zuqc Ziouv Yesu yiem mbuo nyei maengc. Hnangv naaic, baamh mienh, se gorngv baamh mienh mv maaih mv deix buo nyungc, baamh mienh dongh wuov mbuo mv maaih Ging-Sou nyei gorn-ndoqv, mbuo mv maaih Singx Lingh dorh mbuo, mv maaih Singx Lingh tengx mbuo, mv maaih Singx Lingh njoux mbuo, mv maaih Singx Lingh orn hnyouv mbuo, mbuo haaix nor haih yiem duqv taux haaix zanc? Aeqv, mbuo mv maaih ndo wuov Yesu benx mba'hnoi ziux njang nor, mbuo nyei maengc daaih hmuangx mi'aqv. Zoux hmuangx nyei maengc kungx zoux zuiz, yiem zuiz gu'nyuoz, muangx zuiz gunv, muangx zuiz dorh jauv hnangv. Mbuo mangc deix taux biangh, biangh nyei eix leiz. Ging-Sou gorngv taux mbuo biangh. Biangh naaic mienh muoz hnangv yie ziux bun mbuo mangc naaiv gorngv mbuo ndo wuov nyei maaih ndo wuov laptop, iPad, computer fai mbuo caux jienv mangc yie taan cuotv nyei fangx nor, mbuo buatc mv deix fangx nyei. Mv baac se gorngv mbuo mv maaih, mbuo kungx muangx hnangv nor se mv buatc fangx, mv benx hnyouv. Fangx, tov zuiz, biangh. Yiem lungh ndiev maaih ziex nyungc setv, ziex nyungc biangh. Maaih deix biangh mbuov, biangh maeng, biangh siqv, biangh yangh, biangh baeqc, biangh jieqv, biangh luoqc. Ndo wuov biangh maaih deix ndo wuov biangh nqoi hlo, maaih deix nqoi daaih faix, maaih deix nqoi nziouv, maaih deix nqoi zaih. Mv gunv hnangv haaix nor mbuo mangc biangh. Biangh naaic norm-norm biangh maaih norm-norm biangh nyei nzueic. Mv gunv baeqc, mv gunv siqv, maiv gunv benx haaix nyungc setv, norm-norm biangh maaih ganh nyei nzueic. Mv maaih haaix nyungc biangh a'mangc gau nyei biangh naaic maiv zeiz. Zien biangh naaic ninh mv maaih a'mangc. Zien biangh maaih ganh nyei nzueic. Naaiv biux mengh gorngv mbuo baamh mienh nyei maengc Tin-Hungh zeix daaih. Tin-Hungh zeix mbuo benx m'jangc benx sieqv. Tin-Hungh zeix mbuo ndopv yangh, ndopv siqv, ndopv jieqv, ndopv baeqc. Mv gunv mbuo nyei ndopv, mbuo nyei hmien mueic hnangv haaix nor, mv gunv mbuo hlo fai faix, mv gunv mbuo sin zaangc ziangh daaih hlang fai aiv, hnangv naaiv biangh nor, Tin-Hungh zeix daaih norm-norm biangh maaih ganh nyei nzueic, maaih ganh nyei setv, maaih ganh nyei eix leiz. Tin-Hungh bun maengc mienh cuotv seix yiem mv norm baamh gen yaac fih hnangv nyei. Mbuo maaih mbuo nyei nzueic, maaih mbuo nyei jaax-zinh, mbuo maaih mbuo nyei eix leiz, mbuo maaih mbuo nyei fiem-fingx, mbuo maaih mbuo gorqv-zeic nyei juoqc setv, mbuo maaih mbuo gorqv-zeic nyei banh zeic, guai qaauv, hoqc hiuv nyei jauv, zoux banh zeic nyei jauv, yietc dauh yietc dauh mv fih hnangv, weic zuqc Tin-Hungh zeix mbuo daaih mv fih hnangv, daaih hnangv naaiv biangh nor. Hnangv naaic Ging-Sou cingx daaih dorh mbuo daaih beiv taux miev, miev qiemx zuqc gorn-ndoqv, qiemx zuqc wuom, qiemx zuqc mba'hnoi ziux, hnangv mbuo baamh mienh qiemx zuqc gorn-ndoqv. Yiem Ging-Sou mbuo qiemx zuqc Singx Lingh, mbuo qiemx zuqc Yesu. Liuz aeqv, gorngv taux jaax-zinh nyei jauv, dauh dauh maaih jaax-zinh yiem Tin-Hungh nza'hmien. Maiv hnangv mbuo baamh mienh mborqv jaax-zinh. Mborqv jaax-zinh yiem mbuo guai, yiem mbuo hngongx, yiem mbuo hlang, mbuo aiv, mbuo junc, mbuo jaic, mbuo ndau wuov nyei qaqv henv fai mv maaih qaqv, mbuo liouc haaix nyungc, mbuo liouc haaix nyungc fai mbuo yietc nyungc yaac mv liouc. Tin-Hungh mv mborqv jaax-zinh hnangv mbuo baamh mienh mborqv jaax-zinh bun mbuo yiem lungh ndiev nyei mienh nor. Tin-Hungh cingx daaih dorh mbuo mangc taux biangh, bun mbuo jangx taux gorngv, hnangv haaix mv gunv mbuo maaih baengc camv gau, mbuo gorngv waac yaac mv junh, m'zing yaac mv njang, fai benx m'zing mbuov nyei mienh, m'normh ndung nyei mienh, waaic fangx nyei mienh, ndau wuov nyei maiv haih gorngv waac nyei mienh, uv buoz zaux nyei mienh, Tin-Hungh mborqv jaax-zinh bun mbuo fih ndongc nzengc, hnangv naaiv biangh nzueic nor. Hnangv naaic jangx jienv, Tin-Hungh dorh mbuo daaih beiv taux biangh. Biangh maaih biangh nyei nzueic. Nyungc-nyungc biangh, norm-norm biangh maaih ganh nyei nzueic. Meih caux yie mbuo lungh ndiev mienh, Tin-Hungh zeix mbuo daaih, Tin-Hungh oix bun mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh funx mbuo, mborqv jaax-zinh bun mbuo fih hnangv nyei. Yesu daaih baamh gen daaih daic div, mv zeiz kungx daic div guai nyei mienh, nzueic nyei mienh, benx nyei mienh, longx nyei mienh hnangv. Zien-zien naaic deix mienh zungv maiv nyunc Yesu daic div ninh mbuo, dongh jomc kouv, doh naanc, maaih baengc camv nyei mienh duqv zipv Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax nyei qaqv tengx ninh mbuo. Hnangv naaic jangx jienv, Ging-Sou dorh mbuo daaih beiv taux biangh, biangh nyei eix leiz. Jangx yie gorngv deix mi'aqv, yie gorngv ndaangc mi'aqv. Biangh, norm-norm biangh maaih ganh nyei nzueic. Norm-norm biangh maaih ganh nyei eix leiz. Norm-norm biangh maaih ganh nyei setv. Yiem Tin-Hungh nyei m'zing, meih caux yie, mbuo maaih jaax-zinh fih ndongc nyei. Maiv haaix dauh gauh jaaix, maiv haaix dauh gauh zanc. Yesu daic div mbuo dauh dauh fih hnangv nzengc. Gorx-kaeqv zoux gong yiem dienx taaih lauh haic aqv. Ninh zoux gong tengx ziex fingx, ziex fingx, ziex fingx, ziex fingx nyei mienh, ziex fingx nyei janx. Gorx-kaeqv nyei zingh nyeic yiem tin-dorngh zungv maaih camv nyei. Mv baac Tin-Hungh yaac mv funx yie, mv funx gorx-kaeqv gauh jaaix jiex mbuo haaix dauh yiem naaiv muangx dienx taaih nyei mienh. Maaih deix, maaih ziex dauh mbuo maaih baengc, mbuo gengh kouv gau, mbuo mv haih zoux haaix nyungc, ndau wuov weic jiu-baang, mbuo mv haih cuotv mingh zoux haaix nyungc weic kuv fienx nyei gong, mbuo mv haih cuotv mingh zoux banh zeic weic lingh wuonh nyei gong. Aeqv, maaih deix funx gorngv, Aav, Tin-Hungh hnamv daaih ndau wuov yie mv maaih jaax-zinh, fai yie haiz yie ganh mv maaih jaax-zinh yiem Tin-Hungh nza'hmien weic zuqc ganh dauh haih zoux ziex nyungc ziex nyungc nyei, yie maiv haih zoux yietc nyungc. Yie bueix jienv naaiv coux, bueix jienv yiem ndie-sai biauv zuov ziangh hoc leih norm baamh gen hnangv. Mienh muoz, mv dungx bieqc dorngc hnyouv, mv dungx mingh hnamv dorngc. Tin-Hungh mborqv jaax-zinh bun meih caux mouz dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh fih ndongc nzengc. Mv gunv mbuo maaih qangx zoux Tin-Hungh nyei gong ndongc haaix camv, fai mbuo maiv yietc aax qangx zoux Tin-Hungh nyei gong, fai mbuo sienx Tin-Hungh daaih maiv duqv zoux jiex yietc nyungc gong bun Tin-Hungh, mv deix naaiv maiv tiuv Tin-Hungh mborqv jaax-zinh bun mbuo nyei jauv. Mbuo zoux nyei gong, mbuo siouc kouv nyei, mbuo ndau wuov nyei fongc horc nyei, mbuo njiec buonv yiem lingh wuonh nyei gong, mv deix naaiv bun sienx nyei mienh haih duqv zipv haiz Ging-Sou nyei waac camv, bun Tin-Hungh nyei waac cuotv jangv cuotv camv, liuz bun mienh duqv njoux, aeqv, mbuo haih maaih buonc zipv mbuo nyei zingh nyeic yiem mbuo zoux nyei gong yiem wuov tin-dorngh. Mv baac mborqv jaax-zinh nyei jauv ganh nyungc oc, mienh muoz. Mborqv jaax-zinh taux duqv zipv zingh nyeic yiem tin-dorngh maiv fih hnangv. Tin-Hungh funx mbuo dauh dauh maaih jaax-zinh fih ndongc. Aeqv, mbuo zoux gong camv zoqc bun Tin-Hungh, mbuo njiec buonv camv zoqc Tin-Hungh se yiem dinh hnoi mbuo mingh zipv nyei zingh nyeic yiem wuov tin-dorngh hnangv. Jaax-zinh yiem Tin-Hungh nza'hmien fih ndongc fih hnangv nzengc. Maiv maaih haaix dauh gauh jaaix, maiv maaih haaix dauh gauh zaanc. Mv zeiz hnangv mbuo baamh mienh mborqv jaax-zinh fai funx nyei jaax-zinh. Yiem Tin-Hungh nyei m'zing maengc, yiem Tin-Hungh nyei m'zing mangc mbuo maaih jaax-zinh fih ndongc. Ninh hnamv mbuo fih hnangv, ninh maiv nqemh haaix dauh, mv gunv mbuo ndongc haaix waaic, mbuo butv gomh huv baengc, gengh se mienh zungv youx mienh weic zuqc mbuo zueiz daaih, mbuo mienh mv oix mangc, mienh simv mbuo. Yesu mv simv mbuo. Tin-Hungh mv simv mbuo. Baamh mienh simv doic hnangv, Tin-Hungh mv simv. Ninh yaac bun maengc mbuo fih hnangv. Tin-Hungh bun maengc mouz dauh mienh yiem baamh gen fih hnangv nzengc. Nzunc mbuo mangc taux dongh linh. Ging-Sou yaac aengx dorh mbuo daaih beiv taux mbuo baamh mienh se hnangv dongh linh nor. Yie gorngv, yie mborqv dorngc norm dorngx, gorngv ndau biangh tov zuiz. Ndau wuov nyei, baamh mienh se hnangv dongh linh nor. Ndau wuov, yie suiv wuov kang bieqc kang daaih naaic, ndau wuov mv duqv zorc norm dorngx, tov zuiz oc mienh muoz. Baamh mienh se hnangv dongh linh nor, mienh muoz mbuo mangc dongh linh. Dongh linh ninh yiem duqv zaqc, dongh linh yiem duqv ngau, dongh linh hnangv haaix nor yiem mbuo hinc cuotv nyei jauv se yiem deix ndau wuov, yiem deix ndau wuov ninh maaih njang yiem haaix bung ziux daaih, njang yiem haaix norm dorngx ziux daaih. Mbuo mangc taux oc, dongh linh. Dongh linh ninh benx cuotv se qiemx zuqc maaih njang. Se gorngv maiv maaih njang, maiv maaih dongh linh. Hmuangx, haaix dauh yiem hmuangx nyei dorngx maiv la'guaih haih buatc dongh linh. Hnangv naaic, dongh linh benx cuotv se yiem njang ziux cuotv daaih. Dongh linh hinc nyei fangx hlo fai faix, hlo fai ndaauv fai nangv fai yiem zaqc fai yiem ngau fai yiem kengx fai, yietc zungv deix naaiv yiem deix wuov laanh mienh yiem nitv njang ndongc haaix fatv. Ninh yietc zei yiem nitv njang fatv, ninh nyei dongh linh yietc zei hlo. Ninh yietc zei leih njang go, ninh nyei dongh linh yietc zei faix. Naaiv yaac maaih eix leiz taux mbuo baamh mienh. Mbuo duqv longx se yiem mbuo mingh nitv fatv Tin-Hungh ndongc haaix camv. Mbuo yietc zei mingh nitv fatv Tin-Hungh ndongc haaix camv, mbuo nyei dongh linh yietc zei ndongc wuov hlo. Mbuo yietc zei leih go Tin-Hungh, mbuo nyei dongh linh yietc zei faix jienv faix jienv mingh. Mingh dangh maiv njang ziux nor, mitc mi'aqv, ziangx mi'aqv, dongh linh nzengc mi'aqv, maiv maaih aqv. Maaih mienh leih Tin-Hungh go gau, mv buatc ganh nyei dongh linh aqv. Dongh linh maiv hinc cuotv aqv, weic zuqc njang ziux maiv taux. Hnangv naaic, maiv maaih njang, dongh linh ziouc maiv cuotv. Njang se haaix dauh? Njang se beiv taux Ziouv Yesu. Yesu benx lungh ndiev nyei njang. Yesu ganh yaac gorngv, Yie se njang. Haaix dauh gan yie, wuov dauh maiv maaih hmuangx yiem ninh. Yesu benx njang. Yesu dorh njang daaih ziux njiec yiem mbuo baamh mienh nyei maengc. Baamh mienh qiemx zuqc Yesu cingx daaih haih maaih maengc ziangh jienv. Hnangv naaic mbuo buatc dongh linh oix hinc cuotv, oix zuqc maaih njang. Njang se beiv taux haaix dauh? Njang se beiv taux Ziouv Yesu. Maengc se haaix dauh? Maengc se yiem Yesu. Yo^han 8 zaang 12 yiemc, Yesu ganh hnangv nor gorngv. Naaiv se Yesu njaaux zuangx mienh. Yesu njaaux zuangx mienh, njaaux sai-gorx mbuo, aengx njaaux mienh camv. Ninh gorngv, Yie se njang ziux baamh gen. Haaix dauh gan yie, wuov dauh yietc liuz maiv zuqc yangh hmuangx gu'nyuoz, zungv duqv njang ziux jienv ninh nyei maengc. Naaiv se mv zeiz gorngv taux sin zaangc mangc duqv buatc njang fai hmuangx nyei. Naaiv se benx lingh wuonh nyei. Haaix dauh nyei ziangh maengc duqv goiv yienc liuz, yiem waaic mingh benx longx, yiem la'hlopv mingh benx cing-nzengc. Liuz mbuo duqv Yesu nyei njang bieqc mbuo nyei maengc daaih tiuv mbuo nqorngv-famv hnamv nyei jauv mi'aqv. Dongh wuov mbuo hnamv oix zoux waaic wuov, mbuo mv oix zoux aqv. Mbuo zinh ndaangc zoux pli plaaix mv benx nyei jauv wuov, mbuo dingh mi'aqv. Weic haaix diuc? Weic zuqc njang bieqc daaih aengv bieqc mbuo nyei maengc, tiuv mbuo hnamv nyei jauv, hmuangx la'hlopv nyei wuov deix wuov cuotv mi'aqv. Ninh aengv cuotv mi'aqv. Liuz aeqv, maaih njang dorh mbuo, njang ziux mbuo, mbuo ziouc oix zoux longx. Hnangv nor mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo ganh maaih diuc hnyouv youx zuiz. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh za'gengh hnamv Tin-Hungh gan Yesu nyei mienh, maaih mienh maaih hnyouv gengh maiv oix zuiz, youx haic zuiz la'hlopv nyei jauv. Mbuo yietv zoux haaix nyungc la'hlopv nor, mbuo haiz jangx zuqc naaiv, o, naaiv Yesu zungv maiv oix, Ging-Sou maiv oix. Hnangv naaic mbuo ganh youx mi'aqv, mbuo ganh simv mi'aqv. Za'gengh sienx Tin-Hungh nyei mienh, fungx hnyouv fungx maengc bun Tin-Hungh nyei mienh, mbuo ndongc haaix yaac maiv oix zuiz, youx zuiz. Yie mv zeiz gorngv doqc taux maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zaangc mienv nyei mienh muoz-doic. Yie mv zeiz gorngv doqc ninh mbuo. Mv baac ih zanc yie yiem Meiv Guoqv nor, yie mbuo mv nangc haiz mienh sipv mienv aqv. Weic zuqc mingh haaix yaac ndau wuov daaih bieqc janx-dorngx janx-dorngx hnangv. Mienv yaac mv nangc muoqv mienh benx baengc ndongc haaix. Liuz ndau wuov nyei za'gengh muoqv ninh mbuo benx baengc, ninh mbuo zoux, ninh mbuo yiem ninh mbuo biauv guon jienv gaengh, guon jienv gingx ndipc gau, mienh mv haiz aqv. Mbuo jiex jauv mbuo yaac mv haiz, mbuo zuqc jiex jauv meih yaac niouv cie, meih yaac koi cie, mbun mbun jiex mi'aqv. Yie koi cie mbun mbun jiex mi'aqv. Mv zeiz yangh jauv jiex mienh nyei gaengh ndaangc. Mbuo mienh zoux nyei jauv naaic mbuo zungv mv hiuv aqv. Mv haiz mienh sipv mienv aqv. Za'gengh mienh sipv mienv mv baac mbuo mv hiuv mv haiz aqv. Se gorngv yiem mbuo deic-bung oc, juangc laangz dongh wuov ninh mbuo sipv mienv yiem gaengh ka'ndau fai sipv yiem ndau wuov mienh camv nyei dorngx nor, mbuo corc haiz mbui nyei. Mv baac yie mangc ndau wuov maaih deix ninh mbuo fungx bieqc YouTube la'haaix, yie mangc jienv mingh, yietv buatc ninh mbuo sipv mienv, yietv haiz taux ninh mbuo sipv mienv nyei qiex, yie ganh za'naaic haiz maiv oix mi'aqv. Mbuo nyei hnyouv za'naaic haiz maiv oix, mbuo zinh ndaangc yiem naaic cuotv daaih, mbuo mv oix yiem mienv buoz-ndiev. Naaic zoux yietc nyungc bun yie ganh za'naaic haiz maiv oix bieqc, maiv oix mingh, maiv oix mangc, maiv oix muangx taux mienh sipv mienv zoux mienv nyei jauv mi'aqv. Weic zuqc njang bieqc mbuo nyei maengc daaih hmuangx wuov, dongh zinh ndaangc mbuo oix wuov deix wuov ninh tiuv mi'aqv. Hnangv naaic sienx Tin-Hungh nyei mienh ndongc haaix zungv maaih nyungc baav lengc. Sienx Tin-Hungh nyei mienh, sienx Yesu nyei mienh, fungx maengc bun Tin-Hungh nyei mienh, zipv Yesu nyei njang bieqc mbuo nyei maengc nyei mienh, zungv maaih nyungc baav mbuo zinh ndaangc mbuo zoux nyei mbuo youx mi'aqv, mbuo mv oix zoux aqv. Jiex mingh Ging-Sou aengx gorngv taux dorh mbuo daaih beiv mangc taux mbuo hnangv ba'gi yungh nor. I^saa^yaa 53 zaang da'6 yiemc, I^saa^yaa da'3 zaang 56 yiemc gorngv, Yie buatc yietc zungv hnangv ba'gi yungh. Mbuo yietc zungv mienh, Yesu, Ging-Sou mbuox mbuo gorngv ndau wuov nyei, buatc ninh korv-lienh haic mbuo baamh mienh, mbuo zoux nyei sic, mbuo hnamv dorngc, mbuo bieqc dorngc hnyouv, mbuo hnamv hngongx nyei jauv, gengh hnangv ba'gi yungh nor. Yie buatc yietc zungv hnangv ba'gi yungh, yangh dorngc jauv, gorqv-mienh yangh gorqv-mienh nyei jauv hnangv. Ziouv zorqv yie mbuo zuangx mienh nyei zuiz an jienv ninh, bun ninh ndaam. I^saa^yaa gorngv, Tin-Hungh hnangv nor gorngv, Tin-Hungh buatc mbuo baamh mienh yietc zungv hnangv ba'gi yungh nor, mbuo gengh mangc mv duqv go. Mbuo dauh dauh yaac dorngc jauv, gorqv-mienh yangh gorqv-mienh nyei mingh, mbu'ziex dauh yaac hungx jienv kamx ndortv, hungx jienv mbaengx ndortv. Eix leiz se hnangv mbuo mv gaengh duqv zoix yungz nyei ziangh hoc, mbuo mv gaengh duqv njoux nyei ziangh hoc, mbuo daaih zuov qangx daic. Daic liuz mingh haaix? Daic ndortv deic nyuoqc, daic ndortv deic nyuoqc, daic ndortv deic nyuoqc. Maiv Yesu njoux mbuo, ninh mbuo daaih mbu'ziex dauh daic ndortv deic nyuoqc, daic ndortv deic nyuoqc. Mv daaih hnangv ba'gi yungh nor, mv maaih ba'gi yungh Ziouv dorh ninh mbuo nor, ninh mbuo daaih ndortv kamx daic, ndortv kamx daic, ndortv kamx daic. Ba'gi yungh naaic gengh hnangv nor, ninh mbuo mangc mv duqv go, ninh mbuo maaih miev nyanc, ninh mbuo gengh da'faanh maaih miev hnangv, ninh mbuo daaih hungx jienv, ndoqv jienv m'nqorngv nyanc jienv mingh. Nda'maauh yiem wuov ndaangc ninh mbuo yaac mv gunv, ninh mbuo yaac mv buatc. Nda'maauh daaih ga'hlen ninh mbuo yaac mv gunv yaac mv buatc, kungx mangc jienv miev nyanc jienv mingh hnangv. Ba'gi yungh ganh naaic gengh ndortv, ndortv mbaengx, ndortv kamx, ndortv kuotv daic camv haic aqv. Hnangv naaic goux ba'gi yungh nyei mienh ninh mbuo gengh oix zuqc goux ba'gi yungh fatv gau, oix zuqc mangc ba'gi yungh fatv gau. Ba'gi yungh ganh mingh ninh yaac mv haih nzuonx. Ninh dorngc jauv ninh yaac lorz mv buatc jauv. Ninh ndau wuov nyei buangh zuqc hiuang hienv nyei ninh yaac mv gamh nziex biaux, mv gamh nziex simv. Hnangv mbuo baamh mienh mbuo mv gamh nziex, mbuo mv hiuv duqv simv zuiz, mbuo mv hiuv duqv ndau wuov simv cuotv deic nyuoqc, ziex dauh cuotv daaih mv maaih Ziouv Yesu yiem mbuo nyei maengc, mbuo daaih zuov ziangh hoc mienv hoic mbuo daic fai mbuo gox daic, maaih baengc daic, ndortv deic nyuoqc, daic ndortv deic nyuoqc, daaih mv duqv njoux. Hnangv nor Tin-Hungh ziouc daaih korv-lienh mbuo, buatc mbuo hngongx haic hnangv ba'gi yungh nor, kungx yangh dorngc jauv hnangv. Ba'gi yungh nyei eix leiz, jangx yie gorngv deix dien ndaangc mi'aqv. Ba'gi yungh se yangh dorngc jauv. Ba'gi yungh ninh mv hiuv duqv jauv-bouc. Ba'gi yungh naaic ninh maiv jangx jauv-bouc, ninh kungx hiuv duqv gorngv mingh mingh mingh, ndau wuov nyei ndoqv jienv m'nqorngv lorz miev nyanc, lorz miev nyanc, haaix ndau maaih miev nyiemz ninh daaih hungx jienv wuov mingh hnangv. La'guaih mingh hnangv, mv jangx ndau wuov nyei buoz hungx dauh, yaac mv haih samx buoz hungx dauh. Gorqv-mienh, mbuo gorqv-mienh yangh gorqv-mienh nyei jauv, ei ganh nyei hnyouv zoux. Zeiz nyei, mbuo mv gaengh sienx Ziouv nyei ziangh hoc, meih yaac ei meih nyei hnyouv, yie yaac ei nyei hnyouv zoux. Mv baac mbuo sienx Ging-Sou gorngv mbuox mbuo nyei waac nor, mbuo maiv ei mbuo nyei loz-hnyouv loz-maengc zoux. Mbuo ei Ging-Sou njaaux, ei Tin-Hungh dorh mbuo, ei Singx Lingh dorh, Singx Lingh donv mbuo orqc. Da'faam, Ziouv zorqv yietc zungv baamh mienh nyei zuiz bun Yesu ndaam nzengc. Ziouv zorqv mbuo yietc zungv baamh mienh nyei zuiz an jienv bun Ziouv Yesu ndaam, weic ninh daaih ndaam mbuo nyei zuiz. Mbuo hngongx haic hnangv ba'gi yungh nor, ninh daaih daic div mbuo, daic fiqv mbuo nyei zuiz, ndaam nzengc mbuo nyei zuiz bun mbuo. Nzutv nor nyei waac, mbuo ziangh maengc nyei mouz deic, nzutv nor nyei waac Ging-Sou hnangv nor gorngv taux mbuo, mbuo baamh mienh nyei ziangh maengc mbuo se hnangv miev nor, mienh muoz, mbuo mv haih yietc liuz yiem lauh. Mbuo hnangv miev hnangv biangh nor, miev caux biangh naaic maiv haih yiem lauh. Miev caux biangh zungv haih nzengc ziangh hoc. Biangh mv gunv ndongc haaix nzueic, ninh maiv yietc liuz nyiemz, ninh maiv yietc liuz nzueic. Dongh ninh nqoi nyei ziangh hoc ninh nqoi daaih, taux ninh biouv nyei ziangh hoc biangh ninh ndongc haaix daaih biouv aqv. Mbuo ndongc haaix fuqv wuom ninh yaac daaih biouv aqv. Mbuo dorh douz daaih ziux ndongc haaix ninh yaac biouv aqv. Mbuo jaa nie ndongc haaix camv ninh yaac biouv aqv. Mienh muoz, mbuo nyei maengc gengh hnangv miev hnangv biangh nor, maiv haih ziangh mv duqv lauh. Taux ziangh hoc nzengc, mv gunv mbuo oix hnangv haaix nor borqv ninh nyei maengc, taux mbuo nyei ziangh hoc, mv gunv mbuo oix hnangv haaix nor borqv maengc, maiv haih borqv aqv. Mienh nanv jienv mbuo nyei buoz nyiemv ndongc haaix camv, mbuo yaac maiv haih nzuonx aqv. Domh mienh diex maac, muoz-doic cien-ceqv, yietv ndortv maengc liuz, mbuo hnamv gaux wuov dauh mienh, heuc ninh nzuonx daaih aengx mbienx douc mbuo, heuc ninh nzuonx daaih aengx caux mbuo yiem i ziex hnoi, yiem i ziex hlaax nyieqc, yiem hnyangx baav, mbuo maiv haih heuc ninh mv nzuonx aqv. Maengc mv da'nqaang bieqc ninh nyei sin sei aqv. Hnangv biangh nor, taux ziangh hoc ninh nqaai, ninh daaih nqaai. Taux ziangh hoc ninh biouh, ninh daaih biouh. Taux ziangh hoc ninh nzengc, ninh daaih gengh nzengc ziangh hoc aqv. Mbuo baamh mienh nyei ziangh maengc yaac haih nzengc ziangh hoc nyei. Mbuo yiem mv norm baamh gen, maaih ziangh hoc mbuo biangh nqoi nzueic kuh mangc, maaih ziangh hoc mbuo zungv daaih biouh jienv mingh. Mv zeiz oix gorngv doqc haaix dauh, mv baac mbuo nyei hnyangx-jeiv ih zanc dorh mbuo maaih deix dongh wuov hnangv biangh nqoi nzueic nyei ziangh hoc jiex liuz aqv. Mbuo benx sieqv dorn houh saeng nyei ziangh hoc jiex liuz aqv. Mbuo dorng jaa benx domh mienh diex maac, benx ong gux, ih zanc naaiv nziex zungv benx ong, benx gux, benx taaix, benx ngaeqv. Aeqv, mbuo hnangv biangh nor, nqaai jienv mingh, nyaux jienv, nyaux jienv mingh, ziangh hoc lamh nzengc aqv. Maaih camv nyei ih zanc zuov jienv nzuonx seix. Hnangv mbuo mienh waac gorngv zuov jienv bieqc kuotv. Mv zeiz maaih haaix dauh zuov jienv oix bieqc kuotv lorqc, mv baac maiv haih simv cuotv ni. Maiv haih simv cuotv. Mbuo nyei ziangh maengc, Ging-Sou dorh mbuo daaih mangc taux gorngv, mbuo ganh mbuo maiv haih yiem, mouz dauh qiemx zuqc Tin-Hungh. Mbuo dongh linh oix benx cuotv, se yiem maaih njang ziux njiec. Gorngv maaih njang ziux, dongh linh yaac mitc aqv, dongh linh yaac mv cuotv aqv. Mbuo hnangv ba'gi yungh nor, mbuo qiemx zuqc ba'gi yungh Ziouv. Longx haic nyei ba'gi yungh Ziouv se mbuo nyei Ziouv Yesu. Mienh muoz, mbuo buangh zuqc haaix nyungc, jangx jienv Tin-Hungh mborqv jaax-zinh bun mbuo, maiv hnangv baamh mienh mborqv. Tin-Hungh funx mbuo mv hnangv baamh mienh funx. Aeqv, mbuo nyei maengc yiem norm baamh gen mbuo daaih mv haih yiem lauh, maiv haih duqv lauh, ndongc haaix oix lauh yaac daaih mv duqv. Dongh mbuo buangh zuqc kouv nyei ziangh hoc, mv dungx guaix Tin-Hungh diev jienv mingh hnangv Ziouv Yesu diev weic mbuo nor. Taux mbuo buangh Tin-Hungh nyei ziangh hoc, nyungc-nyungc oix duqv siang nzengc. Tov Tin-Hungh nyei waac orn hnyouv mbuo yietc zungv. Gorx-kaeqv mv gaengh koi jiex. Laengz zingh fin-saeng. Ih hnoi Ging-Sou aengx taux jienv lamh taux mbuo nyei siang-hnyangx, yie buatc horpc nyei, gorngv taux mbuo nyei ziangh maengc hnangv haaix nor, oix maaih buoz bei nyungc nor. Siang-hnyangx zuqc duqv siang ziangh maengc fai mbuo hiuv duqv gorngv mbuo oix zuqc gan Ziouv, nitv Ziouv fatv haaix, qiemx zuqc Ziouv, mbuo hiuv duqv gorngv ih muonz nyei ziangh maengc gorngv hnangv miev naaic za'gengh mbuo qiemx zuqc nie, qiemx wuom, qiemx mba'hnoi. Da'hnangv mbuo maengc ziangh maengc qiemx Ging-Sou, qiemx lingh wuonh, qiemx Yesu. Da'hnangv naaic nor mbuo mv haih biaux ndutv, diuc jauv biaux ndutv, mbuo nyei ziangh maengc mv haih dunh yunh nyei maengc oc. Yaac hnangv biangh, benx longx haic oc, benx siang-hnyangx oc, siang-hnyangx siang-biangh. Tin-Hungh hnamv mbuo zuiz-mienh oc. Mienh mangc piex mbuo mv baac Tin-Hungh mv mangc piex mbuo. Mbuo haih norm biangh nzueic. Hnangv ndau wuov, maaih da'faam nyungc, ndau wuov, hnangv dorngh linh, hnangv dorngh linh nitv fatv Ziouv oc. Siang-hnyangx nitv fatv Ziouv, dorngh linh hlo. Yietc jaux maaih qaqv, yietc jaux maaih, dorngh linh hlo maaih qaqv. Leih go dorngh linh faix hnangv fin-saeng gorngv za'gengh zien. Yietc go go nor za'naaic dorngh linh deix laaih mi'aqv, mv maaih dorngh linh. Yaac hnangv fai yungh qiemx Yesu yungz mbuo, mbuo ganh m'zing nangv haic, mbuo ganh nyei mouz deic hnamv haic, mbuo nyei nqorngv-famv hnamv nyungc nangv haic, zuqc mienh nduov, zuqc mienh hnangv gorngv fai dorh mbuo yangh dorngc jauv, mbuo ganh mv hiuv duqv, mbuo qiemx zuqc yietc dauh hnangv gorngv yungz yungh nyei mienh naaiv Ziouv Yesu dongh dauh. Laengz zingh fin-saeng oc, gengh taux hnyangx naaiv yiem Ging-Sou nor hnamv daaih se gorngv mbuo tov daaih longc mbuo nyei ziangh maengc taux hnyangx, hnyangx nyei jauv naaiv nor mbuo zorqv daaih zanc jienv mbuo hiuv, hnangv nor ginv hnangv nor tiuv, ei jienv deix fin-saeng njaaux nyei waac mingh nor gengh tengx duqv longx haic oc mienh muoz, laengz zingh camv. Laengz zingh fin-saeng nor waac, se naaiv mienh muoz fiev daaih camv nyei, yaac bun buoz-ndoqv nyei daaih, yaac bun mba'nziu daaih, ih hnoi benx Valentine nyei hnoi oc. Naaiv za'gengh buatc longx haic. Maaih mienh gorngv waac daaih yaac camv nyei, se laengz zingh oc. Nor waac, hnangv naaiv nor yie bungx deix cuotv mbuo doqc dien ndaangc, dangh mbuo maaih daux gaux weic mbuo dauh. Gorx-kaeqv aac, gorx-kaeqv, ndaangc gorx-kaeqv bungx naaic nor yie tov zorc dangh wuov Ging-Sou cing-jang wuov yie an dorngc ndo wuov Ging-Sou nyei deic zipv, dongh wuov yie doqc gorngv taux baamh mienh aeqv, ninh nyei hnoi-nyieqc se hnangv miev nor. Wuov se mv zeiz yiem Da'yietv Bide, wuov yiem Singx Nzung, Singx Nzung 103:15 taux 16, tov zorc dangh norm dorngx ndo wuov an dorngc Ging-Sou nyei deic zipv mingh. Se benx ndo wuov Singx Nzung 103:15 taux 16 oc mienh muoz. Mv duqv zorc norm dorngx, duqv. Doqc deix mienh muoz dauh naaiv heuc nor waac Saan, benx Saan, benx dangc Saan, benx gorngv, tov Ziouv ceix fuqv, ceix baengh orn bun fin-saeng mbuo oc. Yaac laengz zingh oc. Mv dauh nor hnoi yaac caux jienv mangc nyei dauh dangc baauv, dangc baauv nor benx gorngv, zorqv yie yietc zungv fin-saeng mbuo oc. Naaiv dorh liuz lakv oc, dorh liuz lakv jangx mbuo daux gaux weic ninh, ninh gorngv Aamen oc, laengz zingh. Ih daaih fin-saeng mbuo camv haic oc. Tov Ziouv ceix fuqv yaac ceix fuqv lauh ndaauv, doqc mv nangc cuotv joux waac aeqv. Aengx caux dauh nor, ndau wuov Amanda Pan oc, Meiv Guoqv mienh muoz, ndau wuov ninh gorngv Happy early Valentine. Yie mbuo mv bung early loh, yie mbuo naaiv today oc. Yie mbuo naaiv daaih horpc, laengz zingh oc, laengz zingh camv. Aengx caux dauh ndau wuov Jiem Fin Li oc, ndau wuov Jiem Fin Li. Oc, ninh yietc duqv daaih taux naaiv Taiv deic daaih duqv buangh ninh caux ninh gorngv waac camv nyei oc. Ninh gorngv fin-saeng mbuo i dauh baengh orn nyei oc. Yie tov daux gaux weic yie oc. Yie maiv maaih baengh orn oc. Nzuonx liuz Taiv deic zungv horpc zuqc maaih baengh orn niaa oc. Yie mbuo daux gaux weic oc, daux gaux weic. Caux dauh ndau wuov ndau wuov Anna oc, Anna Sutton ninh gorngv Happy Valentine Day, laengz zingh oc, laengz zingh camv. Ih zanc dauh Dorh Yienx oc, Dorh Yienx naaiv zanc-zanc hnamv dienx taaih, gorngv ndorm muonz buatc zanc-zanc buatc Dorh Yienx daaih bun hnyouv qaqv. Laengz zingh Dorh Yienx oc, Dorh Yienx aac, ninh gorngv laengz zingh camv. Oc, Ziouv, Ziouv Zaangc Diex Tin-Hungh nyei en ceix fuqv, ceix baengh orn, ceix qaqv, ceix qaqv, ceix hnamv bun meih mbuo yietc zungv camv-camv nyei oc. Laengz zingh oc, Dorh Yienx aac, yaac tov Ziouv hnangv naaiv nor ceix deix yietc zungv nyei baengh orn qaqv la'haaix, baengh en la'haaix bun nzuonx bun doic fih hnangv nyei. Ih zanc dauh Wuonh Mengh, Ziouv ceix fuqv ceix baengh orn bun fin-saeng mbuo. Ih hnoi benx Valentine Day, naaiv meih mienh orn hnyouv camv oc. Gorngv baengh orn ndorm, ceix mbuo buangh baengh orn ndorm, hnangv fin-saeng mbuo dongh baengh orn muonz oc. Baengh orn ndorm aengx duqv buangh, aengx duqv haiz i dauh fin-saeng mbuo yiem naaiv dienx taaih. Ih hnoi za'gengh laanh duqv caux mbuo jangx taux ninh nyei, se yaac laengz zingh ceix daaih dongh bun mba'nziu daaih oc, bun Valentine nyei biangh la'haaix daaih, se laengz zingh camv. Mienh muoz gorngv nyei orn hnyouv waac. Ok. Hnangv nor, laengz zingh fin-saeng, dongh fin-saeng duqv dorh Ging-Sou daaih hnamv daaih orn mienh nyei hnyouv ziex dauh. Ninh gengh nyei taux naaiv siang-hnyangx nyei hnoi, tov Ziouv yaac ceix fuqv mienh mbuo fih hnangv nyei. Liuz nor, nqa'haav laai fin-saeng maaih dangh fin-saeng taux daux gaux weic zuqc jangx ninh mbuo maaih dauh, maaih i dauh oc, maaih i dauh, tov daux gaux weic. Liuz dangh fin-saeng daux gaux weic. Liuz nor, ndau wuov dieh norm leiz-baaix se benx zuqc mienh mbuo 21, fin-saeng yiem nyei saah? Yiem nyei oc. 21 yiem. Hnangv nor se laengz zingh fin-saeng, laengz zingh mienh mbuo duqv benx hnyouv qaqv. Dongh muangx ih ndorm nyei fai, yie mbuo bung ih ndorm fai fin-saeng mbuo bung muonz zanc fai mbuo bung yie ndorm aengx cuotv nzunc oc. Weic zuqc naaiv yie mbuo lunc zoux lunc ndorm zanc yie mbuo aengx bung i nzunc. Mbuo nyei mv bung Asia nor dangh mbuo muangx lungh muonz nyei fih hnangv nyei orqc. Yaac tov Tin-Hungh tipv qaqv mbuo yietc zungv fih hnangv nyei. Ziouv aac, yie mbuo dorh ziec meih bun yie mbuo juangc jienv zipv Ziouv nyei orn hnyouv waac. Ziouv gengh mborqv jaax-zinh bun yie mbuo jaaix. Ziouv zeix yie mbuo daaih zuangv jienv meih ganh. Yie mbuo se benx Ziouv nyei buoz-dauh. Tin-Hungh funx yie mbuo jaaix haic yiem Ziouv nyei nza'hmien, jaaix gau Ziouv Yesu siang lorz zuqc siev ninh nyei maengc, siev ninh nyei kouv, siev nzengc nyungc-nyungc ninh maaih nyei buonc yiem tin-dorngh njiec baamh gen caux yie mbuo yiem 30 lengh hnyangx. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo hiuv duqv gorngv yiem naaiv baamh gen se mv zeiz dauh dauh duqv zipv hnamv, mv zeiz dauh dauh duqv zipv maaih jaax-zinh, mv zeiz dauh dauh duqv zipv funx jienv. Mv baac yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, yie mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh mv nqemh yie mbuo. Tin-Hungh funx jienv yie mbuo. Tin-Hungh korv-lienh yie mbuo fih hnangv nzengc. Tin-Hungh buatc yie mbuo kouv, Tin-Hungh buatc yie mbuo doh naanc, buatc yie mbuo nzauh, buatc yie mbuo mau, buatc yie mbuo bieqc dorngc hnyouv nyei jauv camv, meih ganh daaih njaaux yie mbuo, meih ganh daaih fingv yie mbuo. Tov Ziouv Tin-Hungh yiem naaiv lungh ndiev ninh mbuo dingc daaih benx hnamv nyei hnoi. Ih hnoi se benx hnamv nyei hnoi yiem Taiv deic, yiem mba'hnoi cuotv nyei duqv zipv njang nyei dorngx ndaangc yie mbuo yiem Meiv Guoqv. Tov Tin-Hungh bun mouz laanh mienh duqv zipv Tin-Hungh nyei hnamv gauh longc jienv jiex. Se gorngv yie mbuo duqv zipv Ziouv nyei hnamv, yie mbuo ziouc maaih hnyouv qaqv, maiv haih nzengc nyei hnamv. Mv baac se gorngv yie mbuo zipv hnamv kungx yiem baamh mienh daaih hnangv, ninh haih nzengc nyei hnamv yaac haih zaamv, hnamv yaac haih tiuv benx im nyei. Mv baac yiem Ziouv Tin-Hungh yietc liuz longx haic bun yie mbuo. Mouz dauh mienh qiemx zuqc tin-dorngh nyei hnamv, mouz dauh mienh qiemx zuqc Ziouv nyei hnamv daaih liuz aqv, yie mbuo aengx hinc cuotv bun ganh dauh. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh bun dongh wuov cai-doix mv horpc hnyouv, mv horpc fim dongh eix wuov deix, bun ninh mbuo jangx taux gorngv Ziouv nyei hnamv yiem ninh mbuo nyei hnyouv, ninh mbuo oix zuqc hnangv nor hnamv ninh mbuo nyei cai-doix, hnamv ninh mbuo nyei domh mienh diex maac, hnamv ninh mbuo nyei fu'jueiv oc. Ziouv aac, tov Zaangc Diex tengx jienv dongh maaih baengc maaih zeqc naanc, mv maaih baengh orn wuov deix. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh bun ninh mbuo kaux meih. Tov Zaangc Diex bun ninh mbuo bangc meih. Tov Zaangc Diex bun ninh mbuo mv ndortv hnyouv, weic zuqc yie mbuo maaih lamh hnamv, yie mbuo maaih lamh bangc, lamh kaux yiem Ziouv Tin-Hungh. Tov juix yietc zungv mienh muoz-doic ih zanc bieqc daaih muangx jienv nyei nqa'haav hingv aengx zipv muangx nyei wuov deix, haih duqv zipv Ziouv nyei jaa haic nyei hnamv bieqc ninh mbuo nyei maengc oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv yaac yuonx jauv dorh jauv gorx-kaeqv mbuo i dorn diex ninh mbuo aengx cuotv yiem zingh haiv mingh zingh maix jauv zaangc. Tov Tin-Hungh ganh beu goux beu torngv oc. Tengx jienv bieqc norm leiz-baaix yie mbuo aengx duqv nzuonx daaih gapv jienv, borqv jienv taan Ziouv nyei waac bun yietc zungv muangx nyei mienh haih duqv zipv hnyouv qaqv yiem Ziouv daaih. Ceng Ziouv taaih Ziouv, daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh zeiv oc. Naaiv yaac laengz zingh mbuo yietc zungv. Se tov Tin-Hungh ceix fuqv baengh orn nyei. Diex norm leiz-baaix mbuo aengx buangh doic. Bye bye mienh muoz oc. Bye bye. Bye bye oc mienh muoz.